Gooden Morjen, ekj wensch die eenen jesäajenden, scheenen Dach. Ons Bibelvarsch vondoag es en Lukas 16, Varsch 19. Doa wia een jewessa rikja Maun, dee sikj met Purpur un fein Leenzeich kjleeden deed, un aule Dach en Freiden huach läwd. Daut jeft mea Berechten en de Bibel von Menschen, dee selfst tofräd wieren met an. Een von de Menschen es rut en ons vondoagschen Bibelvarsch. De rikja Maun, dee haud aules, waut hee brucken deed, un noch mea, wäarent Lazarus nuscht nich haud. De rikja Maun, dee erkjand dän Ernst von siene Selfsttofrädenheit, mau wiels hee jestorwen wia. Un dan wia daut too lot, aundasch to woaren. Hee wia een Maun met väl Veauntwuatunk. Ekj kaun mie väastalen, daut de rikja Maun wäarent siene Oabeitstiet kjeene Tiet haud fa de kjliene, wichtje Dinja em Läwen. Doch funk hee Tiet fa aule Dinja, dee hee doonen wull. Wan hee dan ut sien Hus rutjinkj, stal ekj mie väa, woo hee Lazarus doa dan sach sitten, un hee sikj to sikj selfst säd: "Nich aul wada. Wuarom brinjen dee emma wada hia no miene Däa? Ekj hab doch schlieslich Dinja to doonen, dee mie wichtich sent. Buta däm hab ekj fa aules jeoabeit, waut ekj hab. Wuarom wudd ekj die sellen waut jäwen?" Dan dreid hee sikj wajch un jinkj sienen Wajch wieda. Lazarus, dee kjrieech nich mol daut Äwabliefsel von sien Äten. De rikja Maun wia one Sorjen un selfst tofräd. Wan de rikja Maun uk kjeene Tiet haud fa Lazarus, Gott haud oba. En de Eewichkjeit wia Lazarus dee, dee waut daut goode Läwen haud. Un de rikja Maun wia dee, waut doa voll Weedoag wia. Lot ons nich met ons soo selfst tofräd woaren, daut wie de Neet un de Trubbels rom ons nich seenen woaren. Un lot ons doaropp reagieren, wan wie seenen doonen, daut wie wäm halpen kjennen. Mucht Gott die wada säajnen un eenen scheenen Dach jäwen.